Esaki ta un proyecto cu e programa leider cu ta den servicio di Centro di Bario Noord a cuminsa cune. Y tin bisa un proyecto cu a cay den bon tera. Episodio 1, 2 y 3, tur tres tabata bon bishita. Awe trobe nos tin un sala yen. E intencion di nos programa leider cu e parti di Noordflix ta pa trece padilanti historia di nos districto. E desaroyo, e fundeshi, hendenan importante, partinan historico, etc. Y mi ta kere ta logrando su meta. E exposicion di awenochi el a parti den tres seccion. Un di e seccion ta nos norteronan. Anto el a purba di coy den diferente categoria, por ehempel, esunnan di religion, e ta pone ken tabata e prome pastor, e ta kennan ta esunnan cu ta yuda misa, tur esunnan prome. Anto el haci un distincion tambe di prome cu nos status aparte, ora ainda nos ta forma parti di Antillas Hulandes, den momento cu nos a bira pais Aruba y con e situacion ta den momentonan aki. Asina el a trece un desaroyo, e ta bay riba caranan, hendenan conoci y hendenan no conoci, pero cu ta aporta diariamente of a aporta na desaroyo, na historia di nos dushi districto di Noord. Despues el a pone un parti caminda cu awor nan ta bezig cune tambe ta un slideshow caminda nos a duna atencion na nombernan cu ta bayendo perdi. Diferente nombernan aki na Noord, dus el a busca e placha, e splicacion con e tabata yama antes, kico e lugarnan aki tabata nifica, etcetera. Y tambe el a pone acento na hendenan cu tin cierto funcionnan di bisa cu magnitud grandi, impacto, tambe el a pone den e parti di exposicion y e parti di arquitectura. Esey tambe lo bo por wak. Mi tin cu bisa ta un exposicion in the making. Esaki ta su prome start, manera ta bisa ta algo full completamente nobo p'e. El a haci su investigacionnan usando literatura existente, investigacionnan cu awor a haci di nos distrito, pero aki nan un yama pa na cada un di boso cu tin informacion cu nos por enriquece e exposicion aki y pa den season 2, ora nos ta bay tin e siguiente, nos por haci uno mas miho, mas amplio, mas yen. Mi tin cu bisa, como Centro di Bario Noord, nos kier pa Centro di Bario bira un lugar no solamente cultural, deportivo, social, pero tambe un caminda cu bo por bin pa haya informacion di historia di nos distrito. Esaki ta e programa leider a haci un investigacion chikito einan, anto el a bin cerca nos na directiva cu e proposicion pa duna reconocimento na nan awe, kenda e dos personanan cu di riba awe ta esnan mas di edad den nos distrito y esey nos ta duna un tipo di reconocimento awe nochi. Sigur un nomber no desconoci ta señora Titi Tromp y e otro ta Dominico Bermudez. Dus nan ta cu nos awe nochi y djis aki nan nos ta duna nan un atencion special.